Macha Bup Kudus iya. Tadi deka ulih. Amat Bup Kudus ngasuh kitai macha besehari-sehari. Ha, bab 50. Pasal tauka bagi 50. Ayat semilan ngagai 12. Masmur. Tang aku enda begunaka sapi lelaki ti enda tang endang enggi kita, tauka kambin ti dalam kandang kita. Laban, jelu ti dalam kampung enggau jelu tupi ti ba beribu-ribu buah munggu endang enggi aku semua. Semua burung ti dalam kampung endang nadai enggi orang lalu semua utai ti idup dalam babas enggi aku magang. Enti aku lapar, aku enda madahka kita laban dunya enggau semua utai ti dalam iya endang enggi aku magang. Terima kasih Tuhan, terima kasih laban nuan meh empu perintah di dunya tu enggau di serega. Nya alai kami enda nguna ke piring, piring ti darah jelu Tuhan, tang kami nguna ke piring ari kuasa nuan Tuhan laban nuan udah nebus dosa kami lalu darah nuan nya meh nyadika piring kami ti tuchi, ti terang tauka Piring ti kudus ba dunya tu. Nya alai kami nuan udah madang semua utai dunya ba baruh langit tu utai ti idup tumbuh nuan tetap ngempu. Nuan meh Raja, nuan meh kaya raja. Nya alai kami ditu deka besundang muji nuan Tuhan. Amat kami gawa hari Sabtu ngagai hari Enam, kami gawa mayuh macham utai digaga kami. Tang kami semampai bisi enda ingat nuan Tuhan. Tang tuchi meh tubuh kami darah kami. Ngambi ke Nuan uji kami sereta kami ngingat ke bangkit meh pengarap kami Tuhan. Terima kasih Tuhan nama utai ke diberi kami tu Tuhan ari segi duit tu Tuhan kena kami ngerembai jaku Nuan Tuhan ukai kami pechaya Nuan merinsa tang Nuan udah orang ti kaya raja tang beri meh kami kaya iya nya kaya pe iman kami pengarap kami nya ngutai ke asuh kami kaya ngambi kami ulih meri pemeri ngagai orang ti nerima Tang orang ke meri deka lebih manah agi ari orang ke nerima. Terima kasih Tuhan, terima kasih berekat enggau orang ke meri legi Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih laban nuan empu perintah di dunya tu enggau di serega. Ku sereh sambil tu dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Amen. Ya. Dah, dah tadi. Angkat itu aja. Ya, shalom. Shalom menyadi dalam Kristus. Tuhan merkat. Aku berasai gaga ati ukai ketegal aku ka bediri ba depan ditu, ukai ketegal nya tadi nama nya ka ngambi puin ku kitai. Enda. Tang laban kitai nyaut kangau Tuhan. Kitai nyaut kangau Tuhan. Amen. Aku beterima kasih mega, aku besyukur baka ke sehari tu kita ti datai ukai ketegal aku. Kita datai ukai ketegal meda mua aku. Amen. Ukai menyadi dalam Kristus. Laban tuju tua Nya penting. Betul kitai datai shake hand betemu enggau diri menyadi kitai aku setuju. Tang tuju tua tujuan enda tau enda betul menyadi dalam Kristus laban kitai datai ukai ngangat ke bangku amen. Anang baka ku suba taun 2013 benung makai. Limpang dulu benung makai. Nyadi brother nya ngemai aku laban aku suba Hope Church taun 2013. Benung makai iya ngemai aku tang iya enda maksa aku iya nemu bekeni gaya Tuhan bekereja. Nadai enda diperening aku enda nama enda semua. Amen. Jadi bisi ga aku belajar utai tu ba tu. Tang syarat aku enda chukup laban hari minggu aku tu selalu tinduk laun. Au tinduk laun dani pan laun. Mata panas ngerak. Laban da baruh nya bisi orang bejual deh, bisi kantin, bisi endur tempat makai. Kadang utai dempa nya ngasuh ku angkat, lapa perut angkat maya nya suba. Amen. Nyadi nuan enggau aku ukai ke disengaja ke nama nya ku aku tu tadi ukai disengaja tu tadi kitai enggai enda betemu begetu enggai enda begetu bekenya enda. Iya nya tujuan Tuhan atau enda ngena. Amen. Tuhan merekatka kitai. Ingat selalu, menyadi dalam Kristus, kitai datai, kitai nunga Tuhan. Amen. Ya, puji Tuhan. Jadi ditu bisi jaku gerah mimit. 11 hari bulan 8 ya. Tu jadual pastor kitai iya ke diterima dalam grup. 11 hari bulan 8 iya nya Pastor Daniel bisi begulai enggau kitai. Nyadi 18 hari bulan 8 minggu ti ketiga kitai bisi Pastor Remy begulai enggau iya baru. Tuhan rindu ke iya, Tuhan rindu ke kitai. Perening meh jaku Tuhan. Amen. Nyadi 25 iya nya minggu ke pengabis iya nya kitai nganti uhh pengerusi kitai bekeni gaya uhh laban maya nya kusung nyadi utai tu di update ba dalam group kitai amen deka dipadah ke semasa ke semasa. Nyadi dalam Kristus nyadi ba bulan tu kitai semina bisi dua pastor aja. Ya, Pastor Daniel enggau Pastor Remy. Ya. Hamba Tuhan kitai sama aja ba mata Tuhan, ya. Nyadi nombor dua, agi ingat kitai iya nya 19 hari bulan 9 enggau 21 hari bulan 9 dia kitai bisi gempuru besai Sarawak ya betema ke gelombang baru pangka ti besai tempat ba SCS Kuching Register nya tadi nadai bebayar. Nyadi pertanyaan iya, iya nya tadi enti kita bisi utai ka tanya, kita ulih nanya Pastor Melai Belinggau enggau Pastor James Gani iya. Nyadi gempuru besai Sarawak tu diadu ka setiap taun. Iya nya tuju kitai ngadu ka gempuru tu dikena mubuh ka berekat ti besai ke tau ngering ka penyerakup semua bansa gereja ke ngena jaku Iban di menua Sarawak. Gempuru besai tu mega udah digaga udah digaga ba BEM Bandar Bintulu, Bahasa Iban. Pia mega udah diaduka ba Zon Sibu ba Serike. Amen. Nyadi kitai besampi awakka pengawa tu tadi bejalai enggau manah. Enti disebut bejalai enggau manah nya tadi bejalai enggau Roh Kudus. Amen. Ukai bejalai tua aja. Eh. Bejalai enggau Roh Kudus. Nyadi ketiga, ketiga iya nya Kem Keluarga 2024. Pelaba ke aku hari pun hari pun nama nya hari pun taun asai ku uhh announcement tu udah dipadah ke ngagai kitai. Iya nya yuran kem perseorang iya nya umur ngagai 13 datai ke 60, 50 ringgit, umur 7 datai ke 12 taun, 40 ringgit, umur 6 taun ke baruh, 20 ringgit. Nyadi sida iya ke minta bilik kediri empu reti nya kediri sida deka mayar 80 ringgit. Amen. Nyadi barang sapa kitai ke bisi lebih diberkati Tuhan, kitai bertanggung-tanggung. Amen. Reti nya tadi bertulung-tulung ya. Beban nya sebenar iya mah. Beban. Kitai betulung-tulung. Tuhan memberkati kitai. Tuhan meratika runding enggau ati kitai. Nyadi borang nya bisi ba belakang din. Nyadi Borang nya deka dianjung menyadi dalam Kristus. Sebedau abis bulan tu. Au. Nyadi enti bisi utai ka ditanya kitai ulih nanya ba Sis Triposa. Au. Baka pembayaran ka, baka ni gaya endur, nama reti bayar 80 agi enti ku kediri tauka bisi nambah 30 da kini agi. Ya, kitai ulih berbincang enggau iya. Amen. Jadi bai semua utai tu dalam sampi kitai laban Tuhan enda ngelebu ke kitai. Tuhan enda ngelebu ke nuan enggau aku. Uji padah ngagai sepiak, Tuhan enda ngelebu ke nuan enggau aku. Tuhan enda ngelebu ke nuan enggau aku. Amen. Nya ya jaku gerah kitai. Jadi enti kitai mereti kiamat Bekeni kati pengawa nuan enggau aku? Dini-dini endur enda termasuk nama nya ka iya dalam gereja, ka iya derumah, ka iya ba tempat kereja tu empu kini. Lebuh tu ngereja ke pengawa Tuhan, Tuhan deka memberkati tua. Laban nya semaya iya, nyadi tua enda tau enda ngereja ke pengawa iya enti tua ka diberkati. Amen. Nyadi awak ke pagi tu kitai ninga pasal Tuhan Jesus kitai. Selalu disebut nama Tuhan Jesus. Tang enti baka ke sehari tu bisi sekeda kitai semina ba mulut aja ba ati enda. Manah agi kitai ngaku ngena mulut tanam ke ba ati jako iya. Munyi ke orang kelia nya baru bisa agi ko iya. Baka aku besampi ke jiran kami sepiak tuai iya. Aku besampi ke iya. Puchau nama kena dek uhh igat ku iya madah. Puchau ku iya. Kitai sampi nyadi ngia puchau ku iya. Haha enti kitai mereti ke jako nya deh udah balat amat tenglam runding iya. Puchau ku iya. Tang ketegal nya meh Tuhan enda tau nak Jesus kitai enda tau nak datai. Laban iya deka ngeredakka runding ti enda manah, iya deka ngeredakka sikap ti enda manah, lalu iya deka ngeredakka pengidup ti enda manah ba nuan enggau aku. Munyi ku Jesus, kadang-kadang kitai enda berasai ngerejaka pengawa jai. Amen. Enda berasai. Angkat tua lalu Secara automatik tua angat panas baran ku kitai. Tua alu ngesuh ke jaku enda betul. Tua alu nya alu tu tua. Nadai kitai berunding bekeni gaya utai nya lagi kin. Amen. Nyadi, ke pagi tu aram kitai ninga jaku Tuhan pasal ngelaban munsuh ngena senjata Allah Taala. Aku naka ulih nerang ngagai kitai baka ke pagi tu. Amen. Laban mayuh agi mayuh bala kitai nentu nemu bekeni gaya pengawa sitan tu bekerja enggau senjata Allah Taala tu. Nyadi legi aku deka nekan ke au sapa munsuh aku deka nekan ke legi iya nya bekeni gaya sida bekerja. Nama utai ulih sida iya? Pia mega legi aku nekanka nama senjata Allah Taala nya bekeni bekeni tua ulih ngena senjata Allah Taala nya legi. Laban lebuh nuan enggau aku berindik ba jaku Tuhan, nuan udah mati. Nuan enggau aku udah mati. Nama kebuah tua udah mati? Laban tua udah mati, tua udah ninggalka utai lama. Amen. Udah ningal ke utai lama. Dalam Tuhan utai ke udah lama nya enda tau nak dibuai. Iya ke baru nya enda tau nak ditepu dalam pengidup tua. Nyadi iya ke bendar iya amat, Jesus ka nyadi iya empu ba dalam pengidup nuan enggau aku. Tuhan ka nyadi iya empu ba dalam pengidup nuan enggau aku. Nya utai ke ka iya laban iya ka merintah ba dalam ati ba dalam runding nuan. Semengat kitai. Iya enda tau enda mubuhka jako iya empu ba dalam pengidup tua baru kitai berbuah. Nya alai pagi tu ku Jesus, Aku ngangauka kita laban John bab 15 ayat 16 madahka, Aku ti ngangauka kita, ngambi kita berbuah, ku iya madah. Berbuah lebat. Iya nadai bebuah tengah nya, berbuah lebat menyadi dalam Kristus. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda nerima jaku iya baka ke pagi tu. Enda tau enda nemu. Nya reti iya, enda tau enda nemu nama utai keka Tuhan, nama utai utai keka Tuhan enggau juluk ati Tuhan, nama utai ke enggai Tuhan tua enda tau enda nemu. Nya utai ke dibenci Tuhan. Nya utai ke dibenci tua. Amen. Enda ulih ngai kitai menyadi dalam Kristus. Amat ku madah, nya meh, enda ibuh mayuh. Tua ngembuan runding Tuhan, tua bejalai, tua ulih nemu sapa orang ti kusung amat dalam pengarap. Lalu tua ulih ngasaika sapa orang nya tadi setengah-setengah aja. Enggau tua ulih ngasaika orang nya tadi bisi takat iya empu. Amen. Bisi takat iya empu. Nyadi dalam Kristus, penting amat kitai ngelala munsuh kitai. Enggau penting iya amat tua enda tau enda nemu. Ngena senyata Allah Taala tu enda tau enda nemu kitai. Mesti nemu. Nya alai menyadi dalam Kristus, ngelala Tuhan reti nya ngelala munsuh kitai. Aku nadai madah Jesus nya munsuh kitai. Uji kitai meratika enti ku nyebut munyi tu amen. Ngelala Tuhan reti nya ngelala munsuh kitai. Nama reti nya ku kitai? Oh Jesus nya munsuh kitai. Ukai. Ngelala Tuhan reti nya ngelala munsuh kitai. Nama kebuah? Jaku Tuhan bisi madahka pasal munsuh kitai. Dikumbai kitai munsuh, iya nya roh ti jai. Enti kitai ngelala Tuhan tang kitai enda ngelala munsuh, nya alu bedau. Empai bedau. Kitai enda tau enda nemu, enda tau enda ngelala Tuhan Jesus kitai. Sambil tua ngelala iya, tua ngelala munsuh tua. Laban Jesus empu pan ngelaban roh ti jai. Amen. Nyadi pagi tu aku nekan ke pasal uh, roh ti jai tu. Dikumbai kitai sitan. Enti kitai mereti ke amat, dunya roh. Nama reti dunya roh? Dunya roh tu tadi iya nya leka jako Tuhan. Dunya roh tu tadi leka jako Tuhan. Nama kebuah? Kadang-kadang utai disebut ku enda masuk akal tang aku deka explain nya ngagai kitai. Jesus tu sapa? Jesus tu Roh. Firman nya nama? Firman nya Roh. Ingat, John bab satu ayat satu madahka, Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah Firman nya tadi. Lebuh tua masuk ngagai alam roh ku aku tu tadi iya nya tua masuk ngagai jaku Tuhan. Dunya roh ba dalam Tuhan nya. Barang siapa yang mahu menyembah aku haruslah menyembah dalam nama nya pemendar ku iya madah. Enggau roh ku iya madah. Dalam ku iya. Reti nya tua enda tau enda ba dalam iya. Ukai ba luar iya. Enti tua ba luar iya enggai nyadi. Amen. Munsuh kitai lalu ngambi kesempatan enti kitai ba luar enda ibuh mayuh. Amen. Enda ibuh mayuh. Mimit aja iya ngaga tua pia laban tugas iya Aku nemu kini penunga bala nembiak tu, tu nembiak Tuhan magang, tang sida iya enda ngelala guru diri empu, enda ngelala master ku kitai, orang ke ngaga kitai. Sitan nangi lebuh tua ngelala Jesus, nya ke nangi ke iya. Nyadi iya nangka ulih iya menyimpang tua kiba kanan, kiba kanan. Aram kitai lebih dalam agi. Uji peratika jaku aku tu. Enti ku berdiri ba ditu, aku ngajar betul? Aku ngajar. Enti aku nadai Roh Kudus, aku semina mantaika penemu diri empu enggau ngemuliaka diri empu, muji diri empu, nyembah diri empu laban nadai Roh Kudus. Aram kitai dalam agi. Reti nya, enti aku nadai Roh Kudus, aku bediri ba ditu, nama nama reti nya? Nama uhh utai nya dikangauka kitai? Reti nya aku semina melayani kita aja. Entertainment. Ya. Hiburan aja. Aku ba ditu hiburan aja. Kita ninga aku bejaku hiburan aja. Agi ingat kitai Farasi? Ya, semua sida nya amat pandai jaku Tuhan. Tang orang nya ngengkahka beban iya ba orang bukai. Amen. Tang ku aku tu tadi, enti aku nadai Roh Kudus, aku bediri ba ditu, aku semina menghiburkan kita aja. Sama, kitai muji enggau nyembah Tuhan, kitai main semua utai tu. Enti tua enda ngelala Tuhan, iya ku aku ngumbai nadai Roh Kudus tadi, tua enda ngelala iya. Pintu bedau dibuka. Reti nya, tua semina ba dalam kelab malam aja. Au basker ba Kuching din. Ha. Memain ngulihka duit kitai. Nya reti iya menghiburkan orang. Reti iya. Bekena ke jaku Tuhan lalu nama nya nyembah muji Tuhan. Tang ditu tua lain. Nya reti iya tadi ku aku tadi au menghiburkan orang aja. Bahaya nya menyadi dalam Kristus. Nyadi dunya roh tu iya nya leka jaku Tuhan. Iya nya dia bisi roh ti manah lalu roh ti jai. Nuan enggau aku enda tau enda nemu nya. Amen. Laban aku selalu meda ba dalam dini-dini endur kini selalu bepadahka berekat Tuhan. Manah aku setuju. Tang nuan enggau aku enda tau enda nemu kitai bisi munsuh. Ya. Laban kitai beperang ngelaban Sitan 24 jam. Lebuh nuan nyembah Tuhan, reti nya nuan ngelaban Sitan. Lebuh kitai besampi, reti nya kitai ngelaban Sitan. Lebuh kitai muji Tuhan, reti nya kitai ngelaban Sitan. Laban pengawa Tuhan ngelaban pengawa Sitan. Iya enggai kitai beambi ulih tauka ngembuan pengarap ngerejaka pengawa Tuhan. Sitan enggai baka nya. Lalu iya deka ngelaban kitai. Nuan nyadi target iya. Sitan ngelala kitai semua menyadi dalam Kristus. Iya ke suam kuku iya ngelala. Iya ke tegap iya ngelala. Enti iya ke tegap nya iya enda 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 tetulihka nya menyadi dalam Kristus, iya nguing. Iya nguing ukai ketegal iya takut ke nuan. Iya nguing laban iya bisi strategi ke bukai. Iya ngasuh anak nuan tesat, iya ngasuh laki bini nuan tesat. Laban nuan kering dipeda iya, iya ngasuh keadaan nya bepusin bepusin baka biau balai deh. Iya ngasuh tu dia tesat, iya ngasuh gaji nuan min, iya ngasuh siko tu nyadi pemangah, iya ngasuh siko tu nyadi bula, nyadi utai nya dia huru hara magang. Nya dikeka iya, dikena iya ngelabuhka kitai. Enti nuan enggau aku berasai utai nya udah nyadi, reti nya nuan ngembuan firman Tuhan. Laban firman Tuhan nya baka scanner dalam pengidup nuan. Nemu nuan, iya baka scanner. Aku bejaku enggau siko, iya baka scanner iya dia. Okey. Jaku enggau siko, scan iya baru. Okey. Mansang dalam rumah siti, scan bisi utai enda manah, bisi ngibun utai kita. Nadai ya. Amat? Amat. Bisi orang ke diberi karunia nya tadi, iya nemu. Amen. Karunia iya nemu. Nyadi, Sitan 24 jam ngerejaka kitai. Jesus 24 jam ngemataka nuan enggau aku. Nyadi kitai tu main tarit tali baka ke pagi tu. Jesus sepiak, Sitan sepiak. Dua iya udah memainkan peranan penting. Tang, seduai iya enda ulih ngaga nuan nyadi robot. Perlukan pengakuan. Nya meh kadang-kadang nuan udah ngelala Jesus bedau, bedau. Au titihka sampi ku. Pengakuan. Tua ngaku iya idup. Nya ukai ukai nanda ke nuan selamat nya. Pengakuan aja keterubah iya. The first step iya nya. Amen. Kitai dibaptis. Holy Spirit, kitai dibaptis enggau Roh Kudus. Nya semina permulaan iya aja melangkah dalam Tuhan. Mayuh ti ke bukai ke. Pechaya tauka enda kitai begulai enggau Sitan pia mega begulai enggau Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Ngelaban bala pemerintah, perintah enggau kuasa dunya ti petang sereta kuasa roh jai. Ingat, pemerintah perintah, kuasa dunya ti petang sereta kuasa roh ti jai. Jaku tu nunjukka iya kitai endang sigi amat nemu. Nuan ngelala Jesus, Nuan ngelala Sitan mega. Amen. Kitai bejaku pasal Sitan, strategi Sitan, gaya Sitan, ukai tua madahka tua ngeninggika Sitan. Enda. Ketegal nya tadi tua enda tau nak mendedahkan, enda tau nak madah ngagai orang bukai pengawa tu. Amen. Expose iya ngambi tua nemu oh baka nya neh, oh baka nya sambil tua bekaul enggau Tuhan. Tuhan deka madah agi tua lebih dalam agi. Enda tau nak madah ngagai orang bukai. Laban jaku Tuhan enggi semua orang, ukai enggi aku ba depan aja. Enggi semua orang. Semua kitai bisi perjalanan enggau Tuhan magang. Amen. Nyadi ditu ai madah pemerintah. Satu, perintah. Dua, kuasa dunya ti petang serta kuasa roh ti jai. Nyadi ditu dah nunjuk ke utai tu endang amat bisi. Enti tu meratika ba Episus bab enam ayat 12, dia iya madahka laban kitai ukai beperang ku iya. Amen. Mereti kitai, ukai beperang ngelaban isi enggau darah, ngelaban tubuh. Tang ngelaban pemerintah, ngelaban perintah. Jako, pemerintah orang ke merintah. Ngelaban kuasa dunya ti petang enggau ngelaban kuasa roh ti jai ti di langit. Nya, nyemetak amat. Efesus bab enam ayat 12. Dia tuan atau enda nemu pengawa tu nyadi dalam Kristus. Mimit mayuh tuan atau enda ulih ngasai ke nya alai tuan atau enda nepok ke jaku Tuhan dalam pengidup tua. Iya nyadi ke scanner tua, ukai semina nyadi ke terabai ngambi tua ulih nyilat. Ukai semina nyilat tuan atau enda ngelaban. Udah nyilat tuan atau enda ngelaban. Baka main bol. Enti tu main bol semina defend aja kemaya tu ka menang. Enggai nyadi. Tuan enda tau enda ngelaban sereta defend. Defend terus ngelaban. Amen. Kitai meda orang main rugby. Sida nya nyu baka badak betulak-tulak baka nya. Iya ga besai-besai tubuh. Ya. Panjung tuan nyingkang dalam main bol, dalam nama-nama aja. Kelebih agi dalam jaku Tuhan. Anang surut. Laban ba pengujung iya semina siti tu aja. Strategi Sitan ba pengujung iya, iya ke paling besai amat, iya semina ulih munuh tubuh nuan aja. Udah nya iya enda ulih ngaga nama-nama. Tang nama ku Jesus, Takutkanlah, ku iya, orang ti ulih munuh tauka memisahkan jiwa enggau roh. Laban jaku aku baka nama nya pedang bermata dua ku iya. Reti iya semina bejaku aja. Amen. Semina bejaku aja menyadi dalam Kristus. Nyadi iya dikumbai sitan nya tadi, kitai nemu munsuh Tuhan nya tadi reti nya munsuh kitai mega. Amen. Ya, munsuh kitai mega. Anang betulak ansur. Biar 50 sen, biar lima sen, satu sen, anang sekali-kali. Ari mit iya betulak ansur, Sitan deka ngerejaka kitai naka pengabis iya, au 100% iya. Nyadi diatu iya ke dikumbai Sitan nya sapa? Kitai nemu malaikat nya iya nya dikumbai anak Tuhan ti kitai meratika ba Sempekat Lama. Dikumbai anak Tuhan malaikat tauka kitai ngumbai nya siko malaikat ti naka iya pemanah nyadi ketuai iya nya kitai nemu iya nya Lucifer. Lucifer tu iya bisi bahasa bukai au iya bisi bahasa bukai. Tang ami kitai nemu aku nerang ngagai kitai iya dikumbai sitan tu tadi iya nya ngelaban jaku Tuhan. Kitai ngumbai nya dosa. Barang sapa aja, ka iya anak Tuhan, ka iya angel, malaikat, dikumbai anak Tuhan nya tadi, ngelaban orang ke ngaga iya. Aku ka sebaka enggau iya, ku iya. Aku deka niri ke utai tinggi sama enggau iya. Baka ni kitai ka sama enggau orang iya ke ngaga kitai? Tentu iya agi berkuasa agi ari kitai. Common sense. Amen. Ya, common sense. Udah agi ngaga aku, baka ni aku ka ngelaban iya deh. Tentu iya nemu siluk biluk pengelemi aku, pengering aku, ni takat iya. Nemu iya. Amen. Tang malaikat nya tadi dikumbai Lucifer nya tadi iya ngemai orang bukai. Peratika, iya ngemai orang bukai reti nya iya menghasut orang bukai. Malaikat ke bukai, iya ngehasut nya magang-magang. Nya meh sida tu dibuai ke ba dunya tu. Enti dalam jaku Tuhan madah, Oh, aku meda Sitan labuh baka kilat, ku iya. Sitan nya udah ba ditu, nyadi dalam Kristus. Udah ba dalam dunya tu. Nya aku selalu nyebut Sitan tu tadi begulai enggau kitai. Kitai kena meda iya. Bisi mih iya. Nya alai disebut aku tadi dunya roh. Amen. Dunya roh semina Jesus aja berkuasa. Dunya roh kuasa kitai semina ba Jesus aja. Amen. Nyadi, iya ke dikumbai Sitan tadi ngelaban jaku Tuhan tauka penentang, ko iya ditu. Kitai nemu ti keka sida iya ba John bab sepuluh ayat sepuluh, iya nya enchuri, iya nya ngerusak enggau munuh. Nadai utai bukai menyadi dalam Kristus. Ngerusak, enchuri, munuh. Nya aja utai ke deka iya. Amen. Panjai cherita pasal utai bansa tu. Tang aku naka ulih nama nya madah ngagai kitai. Tang kitai alah dikemeli ke orang, alah dikemeli ke sitan kitai. Nama kebuah? Aku ka gerai jampat. Aku ka anak ku pandai. Miring. Bebaik ke berapa iti telo bebaik tu nya tu nya aku kala orang miring aku nganti. Aku nganti enda nemu nama te kepiring sida iya laban tuju aku udah sida miring aku makai telo nya makai utai dia nya aja. Hahaha nya aja. Ni ku sida iya mansut ku utai mansut ku pengaruh au laban enda nemu utai. Mak. Nama utai nya engkah sida bisi bisi main magang utai nya tadi bisi reti magang laban aku enda nemu utai duduk aja kawa ku orang kawa tang ke bendar iya amat tuju ku nganti kita udah miring aku makai telo makai utai nya dia kati ku din ka empa meh dang laban jaku Tuhan nya amen barang nama utai diberi kitai ngagai bala sida antu nya tadi anang neko iya ya. Sigi baka iya nya. Nya ari runding magang nya. Mindset kitai. Kitai enggau Tuhan tu mindset kitai. Ya. Sitan tu enti kitai nya meh munyi ku aku. Pastikan jaku Tuhan tu tadi ditanggam kitai. Tiap hari dani pagi besampi kitai. Laban ditu iya madah ngelaban munsuh, ku iya. Munsuh enda nganti nuan tinduk, enda nganti nuan makai. 24 jam iya nama nya meratika kitai bekeni gaya. Iya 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 ngiga nya deh, iya ngiga peluang iya. Tang enti nuan meri peluang mimit ngagai iya. Udah meh kitai. Amen. Tang orang ke bebendar enggau Tuhan, iya sigi enda ulih kena taja pan iya diserangka. Enti kitai meratika ba Rasul John, ya, Rasul John agi ingat kitai, ditu iya nya Rasul John nerima pemandang ari Tuhan. Maya nya orang Kristian benung diperinsa ketegal pengarap sida iya ke Jesus Kristus. Rasul John nya tadi dengkah ba pulau Patmos ketegal nusui jaku Allah Taala enggau beresaksika Jesus. Dia kitai merati peperangan. Amen. Kitai manah ba ikon ditu. Peperangan. Enti nuan amat dikena Tuhan, ukai jaku nuan bisa. Nadai reti jaku tua bisa. Tuhan ti ngelaban iya. Jaku ke sebut tua nya tadi, ngelaban kin. Tua semina dikena iya aja. Amen. Tang suba alah laban jaku orang kelia, anang laban apai indai bisa jaku. Iya ke bendar iya amat, roh jai inggap ba jaku jai nuan lalu utai nya deka nyadi. Amen. Anang makai nya mai ke pune, anang makai tu. Okey setuju. Au ah, udah nego, udah ah, reti nya tua di baruh kuasa sitan. Amen. Aku kala nya ku nemu. Maya kami nebas ba kebun, nebas. Udah makai entara baru habis makai, nebas. Sekali enda nyamai asai beunga ku sepiak tu. Ludah ku pia. Leka asai baru siti aja betunga ngaku mesen nya. Sengkining ku nama nya sapa enggau ku ari nya enda ingat ku. Sengkining ku pia nama leka asai tu nyu pansut ka ku madah. Peda pemisa udah nya tadi eh awak keh. Nadai nya lek ku aja nebas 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 alu mantap kaki diri empu. Agi bisi bekau ba kaki ku. Lama nya udah mantap kaki diri empu. Nyin ba kem kem balak aku apai ku maya nya rumah nya suba deh agi nama nya dikumbai orang rumah ke nemu bejalai nya aaa langkau irit aku bisi enggau dia enggau bos ku nyala enggau nama semua pengawa dalam kampung. Maya nya bisi siti kayu ke baka nya licin kayu nya licin. Anang ngigat, anang mingai duko, telih, suah madah, aku enda ninga. Uji madah begitu. Nama pengawa digat? Mantap kayu. Anu guai mantap kayu deh. Enti baka kitai udah nemu deh. Begitu dulu duko nya begitu. Tajam duko tu, simpan dulu, anang guai. Manah agi ari tu nyebut, anang ngiga telih, anang ngiga telih. Berapa kali nyebut munyi nya, telih baru ga aku, kaki kanan ku. Kena baru. Dua kali udah. Lama nya udah. Maya apai ku agi ngena lipan narit kayu. Em. Ampit ku maya nya. Kingat ke nama ko ko ine enta deh. Bisa puchau digat, puchau baru ku agi nya. Enti ku mereti ke nya mindset semua mindset magang menyadi dalam Kristus. Nyadi ba ditu ketegal ngereja ke pengawa Tuhan iya nya Nusi jako Tuhan nyadi dalam Kristus. Rasul John, ukai John Pembaptis ah. Rasul John. John Pembaptis nya ti ku nyebut nya bisi cherita iya empu tang ditu kitai nekan ke Rasul John empu. Ketegal jako Allah Taala ketegal kesaksian iya, iya dibuai ngagai pulau Patmos tu tadi. Kitai mereti ke ba Pemandang bab 12 ayat tujuh datai ke semilan. Ji kitai meratika. Tu utai ke dipeda iya, iya ke dipadah Tuhan ngagai iya. Amen. Ba pulau nya. Secara langsung meh nya. Au dipadah Tuhan ngagai iya. Pemandang bab 12 ayat tujuh datai ke semilan. Perang lalu nyadi di serega, Michael enggau bala malaikat iya, ingat, Michael tu iya nya malaikat ti kuat. Amen. Enggau bala malaikat iya beperang ngelaban naga nya, lalu naga nya enggau bala malaikat iya beperang ngelaban Michael enggau bala malaikat iya. Tang naga enggau bala malaikat iya alah. Alah. Lalu sida nadai agi endur di serega. Nadai agi, ku iya. Naga ti besai nya, iya nya ular ti tuai tauka kitai ngumbai iya Sitan, ti dikumbai Antu tauka Sitan ke nipu semua dunya, lalu dibuai ari serega. Enggau semua bala malaikat iya dibuai ke baruh ngagai ngagai nama? Ngagai dunya. Sida iya bisi ditu. Amen. Kitai nemu utai nya. Nyadi ditu kitai ulih meratika iya nya peperangan roh endang sigi amat bisi menyadi dalam Kristus. Nya alai tuan enda tau enda sedar, tuan enda tau enda ngembuan jaku Tuhan ngambi tuan nemu ngambika jaku Tuhan nya tadi berandau enggau tua ni bagi utai ke betul ni bagi utai ke enda. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda ngaga pemutus runding. Dalam Tuhan, tuan atau enda ngaga pemutus runding. Enti enda pia, nuan nyadi robot. Tuhan enggai bekenya. Nya alai Iya meri nuan emosi. Kitai ulih nganu, kitai ulih gaga, kitai kadang-kadang ngasaika pemerinsa, mayuh macham. Nya alai, barang sapa di dalam Tuhan, barang sapa di dalam Tuhan, Deka sama beperang ngelaban Sitan, kitai nadai pilihan agi menyadi dalam Kristus. Nadai pilihan agi. Aku selalu iya macha Bup Kudus start ari jam semilan. Kadang-kadang siti chapter aja. Tubuh aku udah lelak, kadang-kadang aku semina besampi aja. Dah aku tinduk. Kadang-kadang aku chukup lelak, ujung sampi ku nadai amen. Nadai dalam nama Jesus. Alu tinduk terus. Kadang-kadang Bup Kudus nya bisi ba dia, aku udah bekuruh. Ati tu agi ka tang mata tu udah lelak. Biar tebuka baka nya aja. Amen. Pengeka kitai nya. Lebuh Jesus tauka Roh Kudus negu nuan, nuan deka aus. Udah nuan aus, nuan deka ngerejaka pengawa iya, reti nya nuan deka ngenyamaika ati iya. Makin nuan nemu tauka penemu ti Tuhan nama ti diberi Tuhan ngagai nuan tari majak mayuh, nuan majak kasak-kasak agi. Nama kebuah? Laban tua ka ngereja ke pengawa nya. Tua udah nemu pemendar, nyadi tua ka ngereja ke pengawa nya. Tang enti nuan malu, aku pun malu ke nuan. Tang enti nuan enda malu, pengawa aku deka bejalai, ku iya. Nyadi, enti kitai meratika enggau amat ne, tinggi peratusan iya nuan enggau aku enda tau enda memainkan peranan. Amen. Dalam melayani, memainkan peranan. Ya. Laban pengawa Tuhan tu enda ulih dipaksa. Amen. Enda ulih dipejal-pejal, enda ulih. Aku kala ba IRM, Iban Revival Ministry, Mayuh bala ku maya nya. Udah nya tadi tinggal kami berapa iko ja. Diatu tempat nya ditutup. Puji Tuhan ku aku madah ke sida iya ka iya nama-nama utai nyadi ka nuan dini-dini endur anang ninggal ke Tuhan ku aku madah ke sida iya. Nuan kitai semua enda tau nak besampi ku aku. Nyadi bala jemaat ku dia bala ibu-ibu kelebih agi bala anak-anak ka sekul puji Tuhan amat sida bisi kerinduan. Laban enti tua udah bediri ba depan tua nemu baka ni level orang nya takat penemu iya dalam Tuhan. Tang ukai ga reti iya tua madah baka nya tua madah tua nemu. Enda. Tang laban sida datai ka ninga ke jaku nuan. Bisi ke ulih nangkap, nangkap. Bisi ke enda ulih nangkap, enda ulih. Hau bisi ke bengap-bengap pun bengap. Enda tau enda dipadah ke enggau manah. Amen. Aku puji Tuhan amat. Nya alai, pengawa sitan tu iya nya ngereja ke orang ke disayau ke Tuhan pengawa sitan tu tadi. Nadai utai bukai kitai nemu ba John sepuluh ayat sepuluh tadi. Enti tua meratika ba bup Job nyadi dalam Kristus. Ditu Job enda merening ke Job merening ngagai Tuhan, sorry, Job merening ngagai Tuhan ukai pemise iya. Enti kitai macha ba bup Job tu tadi, aku rindu macha iya. Amen. Aku rindu macha bup Job tu. Enti tu merati kia sampai apis, anak Job nya tadi iya mayuh. Utai tupi iya mayuh. Datai bala sitan tu tadi sida bisi meeting ba serega nyadi Lucifer tu tadi bisi enggau. Saut Tuhan, bisi kena nuan meda hamba aku Job, ku iya. Ti lurus, ku iya madah, ti takut ke aku, ku iya. Nya dulu disebut iya, lurus enggau takut ku aku, ku iya. Bisi, ku Sitan nya ga. Madah Sitan nya tadi laban deka nguji Jop tu tadi. Nama nuan ka ngereja ke iya? Ku iya. Nya meh, ku iya ga. Kingat, menyadi dalam Kristus. Tu bisi utai ke ditemu aku lebuh aku macha tu iya nya bekeni kati Sitan ngerejaka pengawa iya keputusan ba jari Tuhan. Amen. Nama kebuah? Ji peratika. Bisi kena nuan meda hamba aku Job, iya takutka aku, iya iya ngemuan pemendar, iya tu, iya tu. Dini enda Tuhan, nuan merekatka iya enggau mayuh utai, ku iya. Uji ambi nuan berekat iya nya lalu iya deka nyubah nuan. Ok, peratika jaku Tuhan. Nuan ulih ngaga nya asal nuan enda negu tubuh iya, reti nya enda munuh iya. Uji peratika. Minta pemendar ari Tuhan. Tang Tuhan dia iya mantaika ketuhanan iya. Iya nemu bekeni gaya Job. Uji kitai meratika iya, anak Job mati magang. Utai tupi ti mayuh amat nadai mati magang. Job pan kena penyakit. Siti da agi iya nya bini Job ngasuh nyumpah Tuhan lalu mati sekali. Bini Job. Bini orang ke ngembuan Tuhan. Uji peratika manah-manah dia. Sitan enda ngira nuan tu bisi bini anak, enda ngira keni status kitai, ka ai nuan biak, ka ai nuan tuai, nadai. Laban runding aku semina ngerusak, munuh sereta ngenchuri. Nya aja. Amen. Nyadi, uji kitai meratika bini iya tadi, iya madah, Lapa nuan enda nyumpah Tuhan nya lalu mati sekali, nyu Job kada suah mati sekali, kitai meratika. Nyumpah reti nya menyadi dalam Kristus. Tang nama te ku saut Job? Aku rindu. Nama te saut Job? Iya nya, Tuhan bisi kuasa ngambi, lalu Tuhan bisi kuasa meri. Kingat ke. Iya sapa bekuasa agi deh? Tuhan ke Sitan? Tentu Tuhan. Iya bekuasa agi. Laban Iya meri, lalu Iya ngambi. Amen. Kingat ke kitai, jaku Tuhan nya tadi iya nya Tuhan tadi. Tua pan enda ulih ngaga nama-nama enti tua enda ba dalam Jesus. Pengawa Tuhan enda ulih nyadi enti tua enda ba dalam Jesus. Pengawa Tuhan enda ulih nyadi ba dalam pengidup nuan enti nuan enggau aku enda aus ngagai Tuhan. 24 jam peperangan ukai senang. Munsuh kitai tu mayuh menyadi dalam Kristus. Nya alai kitai enda tau enda ngelaban baru. Kitai enda tau enda angkat baru. Laban kitai udah diberi autoriti, kitai udah diberi kuasa. Amen. Uji kitai meratika ba Mark ba 16. Dia iya madah orang ti percaya deka ngeraika orang bukai, deka muru antu, ku iya. Tu mih tanda-tanda iya, ku sida iya madah. Lalu sida dibaptis. Amen. Nya alai pengawa Job tu enda tau enda nyadika chunto kitai. Laban uji kitai meratika ari segi jako iya, taja pan iya kena nama nya kena penyakit, agi iya agi tan iya. Baka kitai sehari tu nadai duit agi tan. Bisi sekali enta dek ka meri pemeri nadai duit agi tan datai aja. Tuhan merati ati nuan. Amen. Iya ke ka Tuhan amat iya nya nuan rela meri enggau enda nesal. Ka berapa mayuh diberi nuan. Rela enggau meri enggau ngelepas ke iya. Kitai nemu semua utai ba dunya tu diempu Tuhan magang. Tadi Brother Merudin bisi madah. Enggi Tuhan magang-magang. Nadai siti enggi tua. Nama kebuah? Sapa sapa ba dalam tua tu? Iya nya Roh Kudus. Sapa ngasuh tua engkasak? Ngasuh tua engkisit? Roh Kudus. Tang enti Tuhan enda ngaga tua, tua enda ngembuan utai ke dikembuan tua diatu, rumah tua, duit tua, bini tua, laki tua, kaban belayan ti ke bukai. Kitai nadai bulih nya magang nyadi dalam Kristus. Tang Tuhan nemu tua enda tau enda ngembuan utai bansa nya. Nya ari sebahagian ari semaya aku, ko iya madah. Nyadi enti kitai meratika ba Luke bab 13 ayat 10 datai ke 13, tang sebedau nya nama utai ke diajar bup Job tu ngagai kitai? Iya nya merening ngagai Tuhan ukai pemisi nuan. Amen. Ya. Nya utai ke dipelajar kitai ba bup Job tadi. Merening ngagai Tuhan Ukai utai pemisi nuan. Tua pegila lusa ulih mati. Laban tua enda nemu kemaya tua dami Tuhan. Nuan enggau aku ulih ngaga rencana ngagai anak tua sekul tinggi iya ka bulih tu iya ka bulih nya ngambi sida senang lantang manah. Tang nama ku Tuhan cari terlebih dahulu kerajaan Aku, maka semua nya akan ditambahkan kepadamu. Amen. Nyadi kitai macha ba Luke bab 13 ayat 10 datai ke 13. Pengawa sitan tu ngasuh tua sakit. Ya. Pengawa sitan tu ngasuh tua sakit. Kitai masuk ngagai pengawa sitan. Nyadi ba ditu tadi, ba bup Job tadi, iya ngereja ke Job. Abih semua pemise iya. Job merening Tuhan. Nyadi ba siti tu, iya ngereja ke kitai, ngemai penyakit dalam pengidup kitai menyadi dalam Kristus. Aram kitai meratika. Nyadi sekali, Jesus ngajar dalam sebuah balai gempuru lebuh Hari Sabat. Dalam balai gempuru nya, bisi siku indu ke dikeduan roh ti jai 18 taun. Sama kitai tetap beperang enggau munsuh. Kingat keh nama te ku iya ditu? Dikeduan roh ti jai, ku iya. Amen. Tua enda sensitif laban tua enda nemu. Tang lebuh tua nemu tua tetap sensitif. Au laban jaku Tuhan nyadika scanner. Nama reti scanner nya? Ulih ngabas ni bagi te ke jai enggau ni bagi te kena menyadi dalam Kristus. Iya balat amat bungkuk lalu enda ulih bediri rurus. Lebuh Jesus meda iya, Jesus lalu ngangauka iya ke mua lalu bejaku ngagai iya, Endo, nuan udah dilepaska ari penyakit nuan. Lebuh iya ngengkahka jari atas indu nya, indu nya lalu tekala nya bediri rurus lalu muji Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, kitai sakit kitai ngiga dutur betul? Amen. Aku pun bekenya. Pengawa Tuhan iya ulih nyadi kiba kanan. Ya. Ulih nyadi kiba kanan. Tua ngambi ubat. Nya pan ari pemandai ari Tuhan ngaduka pengawa nya. Tua digeraika. Sekeda nya tadi tua di dikesampi ku orang bukai. Tang ba dalam jaku tu tadi pengawa sitan ngasuh tua sakit. Eh sakit pala aja. Pedih isi aja. Nadai nama-nama ke tua. Enti nuan enggau aku enda nemu, roh jai sida iya tu bisi charta organisasi sida iya empu, sida tu bisi level takat tauka tingkat sida iya bisi. Iya ke lemah, iya ke kering, iya ke kering amat bisi. Jadi nuan enggau aku enda tau enda nemu. Pemedis ba tua nya. Tua selalu madah, eh baik ku teterap. Ok, baik teterap. Tang ai gerai-gerai. Keni ke. Amen. Oh, udah tuai mayuh macam. Besai peratus iya menyadi dalam Kristus. Sitan ngereja ke kitai, ngasuh kitai bulih penyakit. Besai kemungkinan iya. Laban iya ngai meda tua sihat. Ngai iya. Iya ngai meda utai ke manah. Enggai. Runding iya udah udah jai. Jai meh enti runding iya udah jai, ati iya jai, jako iya pen jai, attitude iya jai, jako iya pen renjan. Ulih deh peda magang. Amen. Laban tua ngembuan jako Tuhan. Ish pandai amat abo nya ulih ti nya magang. Ukai pia. Laban enti nuan amat-amat ngabas diri empu, nyerah diri empu ngagai Tuhan, Ukai ngena penegal tua nyerah diri empu ngagai Tuhan. Nyerah ngagai Tuhan tu enda nyalah baka ke tua ngaku semua iya lalu kereja ke pengawa nya mandang ke nuan enggau aku endang sigi amat nyerah diri empu. Utai ke udah, udah. Badu meh ke nya reti nya tadi. Chukup meh.